Siemanko, z tej strony Kamil, Craft Polska. I tak jak obiecałem, nagram jak walczymy w gildii i pójdziemy do lochów. To jest taki krótki odcinek, no i tam może jeszcze na arenę pójdziemy, ale to jak się zobaczy wszystko. Dobra, wchodzę na Shakesa, patrzę, a tak już nowy, więc co? Nic innego mi nie pozostało niż kliknąć guzik OK i życzę wam miłego oglądania mojej walki drużynowej. Albo obrony drużynowej, kto jak woli. To znaczy, nie, co jest, to walczymy teraz o obronę drużynową, więc, nie, dobra, nie komentuję, po prostu oglądajcie. PS. Mają za wysoki level. No prawie go podałem, no 4 levele wyżej, no to... No co ja mogę? Okej. A atak drużynowy? O 22:36 dopiero? No chyba, że zrobię krótkie cięcie i sobie się zobaczymy. Ale to zaraz, to pójdziemy do lochów. Albo nie. Chodźmy na salę chwały. Internet, proszę cię. 22 poziom. Chodźmy na 45 000. Klawiatura bądź ciszą. Tak, aby dobrze powiedzieć. Spróbujmy z taką bronią go zaatakować. Właśnie. Okej. To dawaj go. Zobaczymy, czy dam mu radę. Prawdopodobnie powie... Jaki krycior! Tylko 5 centa. Seriously, man. Dobra, chodźmy do lochów. Mam tylko... Przepraszam. Mam tylko 3 grzybki. No bo tutaj tego nie dam rady. A tego to tak... 2000 HP ma, jak go leśnie. I no właśnie, chciałem coś wykorzystać stąd, tylko nie mam co. Zaraz znaleźć na to i zrobić teraz tak. Spróbujmy tak. Dobra, proszę. Proszę cię, Kamil, ale mi palce sknęły. Są palce szczęścia. A ty masz tyle HP, to ci nie dam rady, synek, no. Proszę, nigdy w życiu, ja mogę nawet pominąć to bez problemu. Nie, ja muszę zrobić to tak. O 4 do klasera. O, dziękuję. Dajmy sobie jednego grzybka, bo... On, powiedzcie, on ma 17 000 HP. A on zadaje max 11 000 HP. Mi zabiera. Teraz się na prawie 11. Widzicie to? Ja bym musiał mieć 30 level, żeby go pokonać. No patrzcie, ile ma na inteligencji. Także nici z lochów dzisiaj. Lochy możemy zrobić dopiero na 5., 4. odcinku. Ze względu na mój level, tak? Także no jest kilka. Nie no, jak będę miał 25 level, to spróbujemy go jeszcze raz zaatakować. Jak nie da rady, to wbiję 30 level i dopiero spróbuję ich zaatakować, tak? Na karczmie wszystko raczej zrobiłem. Tak, wszystko zrobiłem. A zabawmy się. Graj o to. Jak? Ha! Gitara się ma. Dobra, w co możemy tutaj iść? Dajmy raz w to, okej, w twoje szczęście. Bardzo ładnie, potki jak najbardziej, plus 15. No co, mam. No nie chcę ile chcę w stajnie. Kogo mam? Mam Tygrysa, niegdyś był słodziutki.
No, ale jesteś chudziutki, tylko masz trochę kły. Kurde, ale musi mieć grywka, nie? Tylko, no grzybki. Grzybki, no grzybki, po prostu oczywiście grzybki. Nic innego nie mogę zrobić. Także pozdrawiam moją całą gildię. Pozdrawiam wszystkich, którzy są. Pozdrawiam Murzyna, Kozaka, DZ Deman, The Speedy Boy, Olex1102, Śrubę.pl, Olex11, no i oczywiście mnie pozdrawiam, no bo kogo innego. Nie no, pozdrawiam moją całą drużynę. Także zrobię krótkie cięcie. Widzimy się w ataku drużynowym, więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, witam was mistrze po powrocie. Tak, tu właśnie kilka ekran, tu były grzybki 3. Jedną straciłem ale echo w moim pokoju, jaki ja porządek zrobiłem. Dobra, kamień na żarty, wszystko jest dobra. I dosłownie za minutę, jak widzicie zegar, za dosłownie pół minuty mamy atak drużynowy. Więc pozdrawiam jeszcze całutką moją drużynę, przekochani, kurde ludzie. Także mam prawie 23 level, te dwa grzybki na karczmę zużyłem. Więc lecimy zaraz z gildią. Prawie 23 level. Tak, lochę jeszcze raz zrobimy. No, cięcie, powiem wam tak. Dla was to jest krótkie cięcie, ale dla mnie to te 1,5 godziny to było takie koszmarne w moim życiu. Chociaż nie, bo to ostatnie 10 minut teraz jadłem fajną kolację z moją rodziną. No. Przepraszam was bardzo, ale za kolejne cięcie, no ale moja durna siostra znowu mi weszła do pokoju, przeszkodziła. Co ja na to poradzę, dobra. Lecimy z atakiem drużynowym. Mam nadzieję, że w końcu to wygramy. Nie, to nic nie da rady. A no, bo słuchawki mam, to przepraszam. Wy powinniście słyszeć, więc trochę jeszcze ściszę, przepraszam. No dalej. Głupi, nudny komputerze, dobra. Lecimy. Okej, unik. Serio? Dobra, kuzyn, nie dawaj. Dowal mu. Okej, następna walka. No i pięknie, dobra, wygraliśmy. Okej, tak, no dobra. No to pozdrawiamy sobie drużynę, idziemy teraz do lochów. Teraz które? Bo tu jest najlepszy element duży kryty. No trudno. Dobra. Niech to leci. Kurde. Ale widzicie, on ma takie ciosy. Unik. Miło po uniku. Dobra. Czekaj. Ale nie, dobra. Chodźmy sobie najpierw do sali chwały 40 000. Nagrywam to teraz, jest 22:47. U was w Polsce jest 23:47. Ze względu na to, że mieszkam w Anglii, to tam, wiecie, to jest godzina różnicy. I ty. No i gitara się ma. Aż tyle? Gdzie ona spadła? To był łucznik. To byłaś ty? Nie. Proszę, rozdajcie ją. Co ty masz za... Dobra, co zrobiłem? To ustawmy sobie teraz wartę do 8,47, 73 golda, dobra. Chodźmy teraz do gildii. No, ale czemu tego nie mogę robić? A mogę! Północy dopiero. To zrobimy rano. Dobra, dziękuję wam za wspaniały odcinek. Trochę się na nim napracowałem, no ale... Jestem teraz trochę wkurzony na siostrę, ale to tam... Mam na co dzień to... jak ktoś was ma siostrę, no to wiecie sami. Teraz łyczek herbaty dla was. Ale gorąca, dobra. Dziękuję wam, moi kochani, za ten piękny odcinek w lochach, na arenie. Ogólnie w gildii drużynowej. W walce drużynowej, w obronie drużynowej. Więc także łapujcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, możecie zasubskrybować. Kliknijcie nie 2 lajki, bo 2 lajki to jest pierwszy lajk, drugi kuncup. Dajcie 3 lajki, będzie bardzo fajnie. A komentarz możecie zostawić, bardzo miły, że wam się podoba. I w końcu... Dobra, trzymajcie się, cześć, piona!